Mo-eat sa damang baby. Ay. Ali, kiita tag biscuit. Madala. No. Ano ka na? Dali, kaya ito na i-open ang biscuit. Dali! Hapit ako magligo, daddy, oh. Lolo, dirty. Ma-dirty ang rice. Dali, daddy. Ang gatong gula lagi gaya lang. Wala pa. Baho na. Uga-uga na sana. Bisa na. Mahog ka, oy. Naunga yung mga video na. Kita ka diha, gamaoy ka. Ali, hapit na oras. Kainom na ta vitamins. Ali, vitamin. Oh. Daddy, i-open ang biscuit ni Marco, daddy. Mu-eat ang baby. Ali, last two. Hala, papa, awas si Marco. Dali, kay open na ng daddy. Nahulog. Papa, pick up, papa, be. Papa, please pick up the biscuit, papa. Oh, last. Oh, wala na, ah. Bibi, no more na. No more na. Very good. Vitamins. Smile, Dobby. Smile. Hi. Got mom with vitamin. Vitamins! Pangpagwapo ni Marco. Vitamins! Kaya sulo balab. Prem Marco. Wala pa lagi. Wala pa palab.
Ha? Di ba ito? Nasuki, ano? Gatog ka? Hindi. Chatan mo na. Ha? Nakuha ba chatan? Okay, bye-bye na sa mong vlog. Bye-bye. Bye-bye na. Bye. Ma. Smile. Kaya mo, smile lang. Klaro kayo mong tiyan. Maya, ginbakting ng batay. Asa to? Nawa man. Water daddy. Na, you ask daddy water. Pareham silang sanin. Pareham magsanina silang duha. Dara, oh! Sus, pwede na mag-anay. Ngano kang kinahanglan pa jud. Sus, Mariusip na Jose. Love. Love! Muscle memory, love. Muscle memory yung itlog. Wow! Wow! What's this, bebe? Bebe! Oh. Marco! Jose. Na naman din sa bao. Hindi na pang sabon. Dungag yung kasugasan eh. Smile na, bebe. 1, 2, 3. 1, 2, 3.